Były 4 wieże strażnicze po 4 rogach. Ile on miał, proszę pana? Proszę pana, ja to liczę na jakieś, ja wiem, 3 hektary, może trochę ponad. Ten obóz numer 41 był traktowany jako baza zaopatrzenia garbarii w Ostaszkowie w paliwo, w torf. Fabryka garbaria z czasów carskich. Ponoć najlepsze skóry w imperium ostaszkowskie. Podobno, nie wiem ile w tym prawdy, pracowali normalnie robotnicy. Chociaż to wątpliwe, bo u nich normalnych ludzi to mało. W większości lagiernicy. Były 4 baraki normalne, takie dwuizbowe. 5. barak to był duży. Tam była cała masa sal. To miał takie w szczytach przybudówki jeszcze. Tam były mieszkania szyszek. Między innymi komendant tam miał swoją kamerę. Kryształowicz mieszkał z kochanką. To był z naszych więźniów facet. Pan Kryształowicz, jest jego zastępca Edelwein. Więźniami takimi samymi jak ja. Obaj na cmentarzu w Białymstoku. W zasadzie pierwszym transportem ze mną razem przyjechali. Komendant. Dla nas on był Kowalow. Oficjalnie w tych biuletynach IPN-u Żurawlow. To byli wyżsi oficerowie NKWD. Ponoć komendant, proszę pana, pułkownik, potrafił wyjść, zapalić papierosa, idzie z brygadą równolegle. Brygada idzie do pracy, zapali papierosa, 2 razy pociągnie, rzuci na bok. Któryś tam, proszę pana, po petach bryknie i bryknie. I już zastrzelili. Ile w tym prawdy nie wiem, ale takie gadki chodziły. Barak szpitalny duży. Następnie co była? Była straż pożarna, była stolarnia, dalej była łaźnia, elektrownia razem. To był murowany budynek elektrowni. Maszyna Stevensona, jeszcze carska, coś pięknego. Mówię panu, muzealny zabytek, Mosiąc. Coś pięknego. Oglądałem tą maszynę. Ona bardzo krótko pracowała, ta elektrownia. Nie wiem, co to były za pomysły. Od zmierzchu do 24 i później wyłączali. Później już tylko w razie alarmu to rakiety. Proszę pana, obóz, druty kolczaste od środka. 1 drut, koleczki na wysokości, proszę pana, pasa, metra. 1 drut. Tabliczki, co pewien czas, tabliczka, supełgłówko. Były jeszcze niemieckie napisy, jak myśmy weszli, i rosyjskie napisy. Później już pozmieniali, proszę pana, została zapletna zona i teren zakazali stój, bo strzelam. Napis, już nasi zrobili. Niemieckie zniknęły, zabrali. Przedtem widocznie byli Niemcy. Za tym drutem był teren zbronowany, zaorany, żeby zostawić ślady, ewentualnie jakby ktoś przechodził. W odstępie, ja wiem, 1-2 metrów, proszę pana, był plot, 2 metry na pewno albo wyższy, z przewierzchą do środka. Gęsty drut kolczasty. Odstęp, proszę pana, jakiegoś 1,5 metra. Był następny plot, taki sam, z przewierzchą na tamtą stronę. I tam znowu krótki drucik, proszę pana. Na każdej z bocznych ścian stały 2 parasole. Słupek z daszkiem. Wartownik, który chodził wzdłuż parkaru tego, mógł się schować pod ten daszek. Oprócz tego wieże na rogach. Na wieżach karabiny maszynowe, dziegciarowe, z strażami. Proszę pana, były 2 takie piętrowe, duże drewniane budynki, gdzie była chyba i kadra, chyba rodziny były, bo były tam dzieciaki były jakieś. I oprócz tego murowane budynki jeszcze były za zoną, które chyba jeszcze obsługiwali Niemcy. Tam było jakieś laboratorium chyba i coś takiego. Bo tu była kadra
tych żołnierzy z rodzinami. Piętrowe budynki drewniane, 2. To był wąski tor ze Staszkowa, który wiózł gdzieś tam, proszę pana, jechał dalej w Torf. To była droga dojściowa do obozu. Tutaj było budynek, gdzie był chyba po niemiecki szpital, willa komendanta na końcu obozu, wieże wartownicze 4 i takie parasole na słupku, gątem kryty, taki, wie pan, daszek przed deszczem. Pierwszy barak, drugi barak, trzeci barak, czwarty barak, w którym ja byłem. 5. barak ogromny, ze 3 razy taki jak te baraki. 6. barak taki sam wielki jak 5. szpital. Straż pożarna. Proszę pana, 2 sale. Przedsionek duży. Na przedsionku była rzeźbiona, ładna tablica rzeźbiona, czy więźniowie robili, czy Sowieci. Herb ZSRR, proszę pana, i cały adres i regulamin postępowania, co wolno, czego nie wolno, kto komendant, kto po reżimu i ochrania, kto tam, jaka część, wszystko wyszczególnione, po rosyjsku oczywiście tylko. I proszę pana, sala. Na sali miał pan normalne okna, takie proszę pana zielone sześć, z tym, że tylko góra była aktualnie czynna, reszta była zabita deskami, nie wiem, trociny, nie trociny, były w celu ocieplenia. No i po takiej ścianie, proszę pana, były nary. Jak sobie przypominam, to było 7 przedziałów na jednej ścianie. W każdym przedziale mieściło się 5-6 ludzi, nie więcej. To było tak wielkie zagęszczenie ludzi, że tu między tymi kołkami tej jednej takiej niszy 5 osób mogło leżeć na boku. Jak ktoś wyszedł za sikaniem czy za potrzebą, to musiał szukać miejsca, a żeby się przewrócić, to wszyscy się musieli przewracać, bo jeden nie mógł się przewrócić. Po przeciwnej stronie miał pan to samo. Środkiem szły, można powiedzieć, z takich, proszę pana, dranek cienkich, zrobione stoły na takich kozich nóżkach. Ław sobie nie przypominam. Siedziało się na narach przeważnie, nogi spuszczone w dół i tyle. No ja liczę, że... Czekaj pan. 5 osób, 7 rzędów, 7 razy 5 to ile będzie? 35. 35 osób w rzędzie, razy 3. Po drugiej stronie sali drugie 105. Czyli już mamy 200 osób na jednej sali. Przy tych szczytach były kominy. Piece typu Schreibera. Od razu, wie pan, blaszaki i wylot od razu w komin. To tam komendantura danego baraku się mieściła, tam brygadziści jacyś, w każdym razie tam szyszki się mieściły. Starosta takiej sali to już była szyszka. Jego przydupnicy, jacyś kucharze, nie kucharze, to mieścili się przy piecu. Potrójne takie nary, 3 piętra. Ci, co mieli na dole marzli, ci, co mieli po środku, mieli pół biedy, a ci na górze się rozbierali do naga. Tam był zaduch. A mnie się udało jakoś najpierw na środkowej narze, później rozśrodkowali obóz, bo zrobiło się strasznie ciasno. Łaźnie i elektrownię obsługiwał facet o nazwisku Ermil. To był sierżant, NKWD-sta, Rusep. Niski, klępy, myśliwy. On przynosił nieoficjalnie amunicję karabinową, którą przemycał. Oni mu odsypywali część prochu i pociski z powrotem wkładali. Bo prochu nie było. Tam jak myśliwy polował, proszę pana, na torfie,
A miał jakieś dojście, proszę pana, do saletry, no robił czarny proch. No to była chmura dymu. Jakby strzelił, proszę pana, to był oblok biały, musiał wybiec za ten oblok i zobaczyć, trafił czy nie trafił. Wiatru nie było. Chmura białego dymu. A tu strzelał, proszę pana, prochem bezrynnym. To było coś. No to było, wie pan, to była kombinacja. Facet, który żył, kombinował. No był ten Szarelajew, o którym wspominałem panu, starszyna, strzelec wyborowy. Morderca, który zabił Baszyńskiego. Sam to oglądałem. Straszny typ. Ja się nie dziwię, że tacy ludzie strzelali bez zmrużenia oka ludzi. Rumuni mieszkali w oddzielnym baraku za zoną. Pamiętam, była burza cholerna latem, ale i rąbało. I proszę pana, przyrąbało w barak rumuński. I zaczął się palić od szczytu. I za moment był drugi piorun w te same miejsce i zgasił. Rumuni powyskakiwali, pamiętam, deszcz lał straszny. Już miało, powyskakiwali, proszę pana, patrzyli, jak im się barak pali. Szczyt w ogniu był. Drugi piorun jak przylał, proszę pana, zgasił. Wie pan, oni się nie zmieniali. To było ciekawe, że nie było żadnej pulsacji. Do tego stopnia, że się pozwyczajali po polsku, przychodził, proszę pana, na barak: panowie, pobudka, szykować się do roboty. W ten sposób. Po polsku mówił. Zwykły żołnierz.